Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen, azul, bonjour, lɛeslama-nwen ɣer tedwilt-akini n nnaṣa'iḥ neɣ uwelleh sɣur Ccix Racid i d-yeqqimen akka ar tama-w, l'imam n lǧameɛ n tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, Ccix Arezqi, yesɛan isem d yiwen n ccix ameqqran, Ccix Arezqi Ccerfawi. Ad d-nesteqsi dɣa Ccix Racid, ɣareɣ-as Ccix Racid xas akken meẓẓi, meɛna nekkni akken teẓram l'a'imma-nneɣ, xas meẓẓiyit, nettqadar-iten, nettarra-ten d lmacayix, axaṭer ssnen ddin xir-nneɣ bac ad ɣ-id-wellhen. Donc, ad s-iniɣ lmezwir, lɛeslama-k a Ccix Racid, amek i tettiliḍ? Allah yesselmek a ccix-nneɣ, ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ. Lɛeslama-k a Ccix Racid. Donc, bɣiɣ ad k-steqsiɣ dɣa ɣef le respect ass-akini, d acu i tettwaliḍ di leqder, leqder, le respect, d acu ara ɣ-id-tiniḍ fell-as? Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ ɣef wayen i ɣ-yesɣer, yemla-yaɣ ayen ur nessin. Ṣṣlat ɣef Nnbi Ṭṭaher i ɣ-id-yessawḍen lexbar akken i ɣ-id-yumeṛ weḥnin. A Ṛebbi, fteḥ-aɣ lbaṣer, qil-aɣ ma neɛter, tǧeɛleḍ-aɣ g ṣṣaliḥin. Le respect, ad nefhem deg-s ayen i ɣ-d-nnan imussnawen. Lɛebd aḥurri anaṣli, ad iḥṣu le respect d acu-t, ad iḥṣu mi ara d-iffeɣ deg uxxam-is, u mi ara yili daxel n uxxam-is, sɛan kra n wayen wukud yettɛici, yesɛa fell-as leqder, yesɛa fell-as izerfan, yesɛa fell-as lḥeqq. Mi ara yili lɛebd daxel n uxxam, yesɛa lwaldin-ines, ilaq ad ten-iḍuɛ, neɣ igad wukud yettɛici, ama d tameṭṭut-is, ama d arraw-is. Mi ara d-iffeɣ ɣer berra, ad d-imager lǧiran-is, ad d-imager igad wukud yettɛici. Mi ara yeffeɣ ɣer lxedma, ad tiẓay tɛekkemt, ad d-yaf yesɛa ayen umi neqqar l'amana, lmes'uliya. Mi ara d-iḥedder bnadem ḍḍamir-agi-ines, ad d-iḥedder lumur-agi i s-yettalas Ṛebbi, i s-ttalasen lɛibad, i s-tettalas la nature, tawennaḍt-agi i nettɛici, wagi kamel ad d-yaf iman-is, ilaq-as un respect i netta, ilaq netta ad irespekti, ad iqader iman-is, i wakken-nni ad t-qadren medden. Ucbiḥ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama ijmeɛ-aɣ-id le respect, yenna-d ur yettikki ara yid-neɣ win ur nettqadar ara lɛebd meqqren fell-as, ur nceffeq ara, ur nreḥḥem ara, ur yesteɛlem ara, ur yestelmid ara lɛebd yellan meẓẓiyen fell-as, ur yettak ara i win i t-iɣelben lɛilm, neɣ i t-iɣelben tamussni, neɣ i t-iɣelben ttejriba, lḥeqq-ines n lɛilm-nni n ddin. Ad nebdu, ay atmaten, deg wawal amezwaru, le respect, nenna-d d leqder, d lḥurma. Ṣafi, lɛebd tamezwarut, ttweṣṣin-aɣ lwaldin-nneɣ, mi ara d-teffɣeḍ deg uxxam, ilaq ad yili yiles-ik yerḍeb. Ad d-tmagreḍ win meqqren fell-ak, ad s-tiniḍ ɛeslama. Ad d-tmagreḍ win meqqren, ad trefdeḍ i ṭumubil-inek. Ad taliḍ ar ttawil f ara trekbeḍ, ad tekkreḍ keččini, ad teqqim tmeṭṭut, ad iqqim umɣar, ad iɣli yiwen zdat-k, ilaq ad t-tɛiwneḍ, ad d-tɛeddi lamana, ilaq ad tṣubbeḍ allen-inek. Wagi qqaren-as leqder. Ad ifk linsan leqder-agi, xaṭer ɣef wayagi i d-netturebba, ɣef wayagi i ɛettben imawlan-nneɣ, i ttɛettiben imawlan, ttrebbin-d fell-as dderya. Ṣafi, ad irḥem linsan tamezwarut, ad iqader win meqqren fell-as. Tis snat, ad d-yas le devoir wis sin, lwaǧeb wis sin d acu-t? Ilaq ad nṛebbi lǧayel. Nekkni netturebba-d, nufa-d igad meqqren, weṣṣan-aɣ ad ten-nqader. Walakin igad-nni d-nufa meqqren, ttṛebbin-aɣ-id nekni, ttwellihen-aɣ ar wayen lɛali. Ad d-ɛeddiḍ ad k-yini ur ssewsax ara deg ubrid. Lmeɛna, abrid-nni nxeddem-as twisa, nettḥadar-it. Ilaq ad trispiktiḍ, ad tqadreḍ abrid-nni wukud tleḥḥuḍ, fi tleḥḥuḍ. Daymi keččini mi ara d-iruḥ yiwen n lɛebd d amecṭuḥ, ad s-tiniḍ awal xas issexṣer, ur t-tekkateḍ ara. Ma yessexṣer, ilaq ad tqileḍ, ad s-tiniḍ awal lɛali, ad t-id-rebbiḍ, ad t-tḥemmleḍ, ad s-txedmeḍ les loisirs, les désirs-ines, i wakken ad k-ittwali keččini d lqudwa, ad k-ittwali keččini d lmatel. Acḥal lɛibad nettwali la société, ad d-iɛeddi, ad tafeḍ lɛibad akk ɛeslama-k a xali leflani, a ɛemmi leflani, ad d-ikkes idrimen, ad sen-d-yaɣ lḥaǧa, ma yella lḥaǧa n le sport, un tournoi, ad tafeḍ ad infeq fell-asen. Lumuṛ-agi kamel, nettṛebbi-d yis-sen acu? Laǧyal, i wakken ad nefk lamana-agi n leqder, ad sen-tt-nestɛellem i nutni. Umbeɛd lḥaǧa tis tlata, ilaq ad nissin lɛalem-nneɣ, win isɛan tamusni fell-aneɣ, ad s-nefk leqder-ines. Dagi itteqraḥ-iyi mliḥ yiwet lḥaǧa, nettwali-tt ay atmaten ar ṭṭebbat-nneɣ. Le secteur-agi, lɛulama-agi-nneɣ, ṣṣḥab-agi n tebluzin ticebḥanin, nwala xilla i ten-nḍur. Mi ara yawi lɛebd amuḍin ar l'hôpital, ar umejjay, nettwali les dépassements, ulac le respect. Awufan, wigi i yettɛassan fell-aneɣ, wigi i yeddafaɛen fell-aneɣ, wigi i ɣ-ittdawin, wigi i ɣ-isɣaren, kra n win i ɣ-ixeddmen lxir, ilaq ad ten-nɛiwen. Jebdeɣ-d kan lmatel d amecṭuḥ, ad truḥeḍ ar sbiṭar fi sabil lmital. Nesɛa yiwet lɛada tennulfa-d tineggura-agi, kan normalement mi ara yawi lɛebd amuḍin, ilaq ad t-yawi yiwen bnadem. Mi yewweḍ ar uportail n sbiṭar, ilaq ad yeḥbes. Ilaq ad yaf bnadem des brancardiers ara yawin amuḍin-nni ar les urgences, ad kecmen s leɛqel, ad fken tagnit i ṭṭbib, ad t-ǧǧen weḥd-s s leɛqel-ines, ad idawi amuḍin-nni. Nekni nettwali yiwen n lhamaǧ, Allah yesṭerna, ad ihlek yiwen i twacult, ad t-id-awin 20, 25 medden. Ad kecmen kamel ar le pavillon des urgences. Ad s-kecmen ula i ṭṭbib-nni, ad t-ttɛassan melmi ara t-idawi. Tewweḍ teswiɛin ami lɛibad wwten laṭibba en plein fonction-nsen. Ay atmaten, ilaq ad nuɣal ar deffir, ad yili leqder. Ma tkecmeḍ ar ukummerçant, a lɛebd, anda ad teqḍuḍ taɣawsa, kif kif. Ma tkecmeḍ à l'administration, kif kif. Le respect. Ad d-rnuɣ lḥaǧa nniḍen i yetteqraḥen, akken i s-yenna Lunis, ilaq asirem ad yili walu kan lweɛd iteqqes, aɣlaq-agi iberdan. Ad iruḥ yiwen, ad iruḥ ad isafer ar l'étranger, ad ilḥu, ad ilḥu, ad d-yaf ɣelqen abrid. Ad iruḥ yiwen ad yawi nnafsa ar l'hôpital, ad yaf ɣelqen abrid. Ad iḍru ubaxix, uxeṣṣar, uzzlen idammen, ad d-ɛeddin iɣallen n usellek, les pompiers, neɣ ad d-ɛeddin iɣallen n laman, i wakken ad neccren la paix deg yiwet lḥaǧa, ur ttafen ara abrid. Anda yella le respect ay atmaten? Neḥṣa ḥaqiqatan acu yessawḍen lɛibad, peut-être ɣelqen abrid, ad k-inin les autorités-nneɣ ur ɣ-id-sellen ara. D ṣṣeḥ, walakin ilaq ad d-naf lsaluka, ad d-naf abrid nniḍen, mačči d lumuṛ-agi ara yilin alamma iruḥ leqder, iruḥ le respect, alamma uɣalen lɛibad ad ttemyuččen wway gar-asen. Ma nehder-d ay atmaten ɣef leqder, ilaq kul yiwen deg-neɣ ad iqader iman-is, ad iqader tawacult-ines. D Ṛebbi sebḥanu i iṣelḥen, i yettweffiqen, walakin kul yiwen deg-neɣ ad yesɛeddi un message n lḥurma, un message n ttrebga, ama i tarwa-s, ama i lǧiran-ines, ama i l'environnement anda yettɛici. Ttmirḥamet deg lqaɛa, Ṛebbi a ɣ-d-ifk ṛṛeḥma, deg igenwan, ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. بارك الله فيك, Lḥaǧ Racid, ccix-nneɣ, ncallah ad d-smeḥsen, u ad ssiwḍen diɣen i wiyiḍ ayen akka i d-tenniḍ, d awal lɛali. Ad d-iniɣ kan, ad d-smektiɣ akken nwulef, nesmektay-d i tedwilin i nxeddem d Lḥaǧ Racid, Ccix Racid, tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, anda ad d-testeqsim d acu ifi ara nessiweḍ asteqsi, ad d-tefkem asteqsi ara nessiweḍ i Ccix Racid, ad ken-id-iǧaweb, ad wen-id-ifek d acu i d-yenna ccreɛ ɣef temsal i tebɣam ad d-testeqsim fell-asent. Tzemrem diɣen i ttawil, les commentaires n la vidéo-yakini, ad d-tefkem dinna diɣen asteqsi, ad t-nessiweḍ ar Ccix Racid, ad ken-id-iǧaweb. Voilà, timlilit yid-wen i tegnatin nniḍen, tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ad s-iniɣ i Lḥaǧ Racid, ad d-nemlil xir lehna, ncallah, ar tufat. Ad k-yesser Rebbi, nɛam a ccix.